Bonjour mes chers élèves, bonjour les amis, ravi de vous revoir une autre fois. On va commencer notre cours de langue sur un autre thème, un autre domaine d'activité, c'est le registre de langue. Donc le registre de langue, c'est clair, c'est facile. Donc, كنحاولوا نفهموا شنو هو النوع ديال اللغة المستعملة. دونك لو ريجستر دو لانغ، لأن في أي موضوع ولا أي تكست ولا أي موضوع كتابي باللغة الفرنسية كيكون عندنا ثلاثة ديال الأنواع ديال لي ريجستر دو لانغ. دونك voici un cours sur les registres de langue. Le langage soutenu, premièrement, أول حاجة هو le langage soutenu. On a commencé par le langage soutenu parce que c'est lui le meilleur ou bien c'est lui la base de la littérature en général. Il est utilisé le moins souvent aujourd'hui. Ça veut dire que la littérature classique et l'ancienne littérature se basent beaucoup sur le langage soutenu. Mais aujourd'hui, on n'a pas l'accès à ce langage. C'est clair? Ça veut dire اليوم يعني كاين تنازلات شي شويه فيما يخص اللغه الفرنسيه. هاد لو لونغاج سوتوني ما بقاش كيتستعمل بالطريقه يعني اللي كانت من قبل. C'est un langage de l'écrit, de la littérature, des échanges officiels ou protocolaires. C'est clair. يعني كيكون في التبادلات الحواريه اللي كيكون عندها واحد المستوى عالي ومستوى راقي، وفي التبادلات السياسيه باغ اكزومبل ولا الكتابات الرسميه ما بين الدول وما بين الاشخاص. اكزومبل كنقولوا un camarade, ça veut dire une personne. Un camarade, une personne. Un ami, un camarade, ça veut dire un ami, ok? Le langage courant, c'est pas la même chose. Dans le langage soutenu, un camarade pour dire un ami, ok? C'est clair. غنحاولوا ناخذوا هذا le même exemple وغادي نستعملوه في اللغة في النماذج الأخرى. Donc قلنا c'est clair. Donc le langage soutenu c'est un langage qui est officiel, فيه le protocole, فيه les échanges littéraires بواحد الطريقة يعني دقيقة ومتميزة. Le langage courant, ça veut dire هو le langage courant هو le langage اللي كاين دابا حاليا، هو le langage اللي كنبازيو عليه في la littérature actuelle. كنقولوا c'est le plus utilisé، يعني هو المستعمل بشكل كبير بزاف. c'est le langage de tous les jours، هو اللغة باش كنتكلموا حنا. مثلا exemple au lieu de dire un camarade في le langage courant soutenu كنقولوا un copain. Au lieu de dire مثلا une personne âgée في le langage soutenu كنقولوا un vieux. Donc un camarade, une personne âgée في le langage soutenu, un copain, un vieux في le langage courant. OK? غنعاودوا نشوفوا les deux mêmes exemples, les deux exemples في le langage familier. Le langage familier, donc le troisième, le langage familier, est un langage peu choisi, parfois un peu plus vulgaire ou utilisé entre amis. Ça veut dire c'est un langage هو اللونغاج ديال التحاور. كتهضر معايا كنهضر معاك، ما كنبقاوش نقلبوا على طريقه الكتابه ولا صحيحه ولا غلطه. سي ان لونغاج فولغار، يعني يقدر يتنطق باي طريقه، يقدر يتكتب باي طريقه. حيت اللونغاج فاميلي كيبان في الكتابه وكيبان في القراءه. فهمتي؟ مثلا بحال دابا حنا كنكونوا كنهضروا جو نو بو با، كنقولوا جو نو بو با في لو لونغاج كورون. في لو لونغاج فاميلي كنقول جو بو با، كتحيد نو كتولي عندك لا فراز فيها un style vulgaire. Ça veut dire c'est pas un bon style, c'est pas un style qui est connu par tout le monde. Il est utilisé entre amis.
Ça veut dire هذا اللونغاج كنعمموه ولا كنستعملوه ما بين الأصدقاء. Exemple, donc قلنا في لو لونغاج سوتوني كنقولوا camarade، في لو لونغاج كورون كنقولوا copain، في لو لونغاج فاميلي كنقولوا un pote. في لو لونغاج soutenu كنقولوا une personne âgée، في لو لونغاج كورون كنقولوا un vieux، في لو لونغاج familier كنقولوا un croulant. Donc un croulant normalement n'est pas accepté, c'est un langage vulgaire. Un pote n'est pas accepté, c'est un langage vulgaire. يعني واحد اللغة اللي ما كيقبلهاش كلشي. بحال كنقولوا مثلا الكلام ديال الشارع. اوكي دونك فوالا قلنا كاينين ثلاثة ديال لي registres de langue: le langage tenu, le langage courant et le langage familier. Donc, les différents registres de langue. قلنا هما le langage familier, le langage courant, le langage tenu. غادي نعاود نعطيكم واحد un autre exemple باش كوم سا الانسان يكون فاهم. حيت دابا ملي كنبسط لواحد اي حاجه بسطتيها سواء في اللغه العربيه ولا في اللغه الفرنسيه ولا فاش ما كان وكتحاول تبين يعني دي زيكزامبل، حيت بليكزامبل كنتعلموا. اوكي دونك انا قلت بان لو لونغاج سوتوني ولا لونغاج كورون ولا لونغاج فاميلي سي با انيكمون في ليكريتور ديالو ولا في النطق ديالو، ميم حتى في لا فاسون لا ستركتور. مثلا غناخذوا لي زيكزامبل. كنقولوا لو لونغاج فاميلي اكزامبل: سوكو دبار سي باسكو تا ترو بوسي. دونك سوكو دبار parce que t'as trop bossé. Donc, sur le langage courant, on va changer tout à fait la phrase. On va la changer. Normalement, le langage courant, tu es fatigué parce que tu as trop travaillé. Soukou de bar, c'est parce que tu as trop bossé. Donc, le coup de barre, il y a le travail. Il y a la fatigue. La fatigue est causée par le travail. Trop bosser, ça veut dire trop travailler. Donc, tu es fatigué, il y a ce coup de barre. Parce que tu as trop travaillé. Tu as trop bossé. غادي نمشيو لو لونغاج اللي عنده شويه ديال المستوى عالي اللي هو لو لونغاج سوتوني اللي كان كيتستعمل في لا ليتيراتور كلاسيك اللي كانت يعني قويه بزاف. كنقولوا في لو لونغاج سوتوني cet excès de travail ou de fatigue est dû à un effort inconsidéré. شتي كتبان بانه فعلا كاين واحد شويه. دابا انت ملي كتهضر مع بنات وكتقول tu es fatigué parce que tu as trop travaillé, c'est un langage courant اللي كيهضروا به الدراري، كيهضروا به لا فام مع راجلها، كتهضر به الام مع بنتها. كيكون ان لونغاج تري كورون اي تري فاسيل. فاسيل. وملي كنكونوا في الزنقه مثلا بيناتنا الدراري كيهضروا سكوت بار سي باغ ترو تا ترو بوسي. اوكي كتقول تحت الطريقه النطق كتبان بانها سي با بروفيسيونيل. مي cet excès de fatigue est dû à un effort inconsidéré. انت ملي كتسمع شي واحد كيهضر معاك بهذه اللغه تعطيه واحد القيمه، كتعرفوا بانه فريمون الى ان لونغاج كي تري تري سبيسيال. اوكي دونك دونك قلنا بانه يعني هذوما لي 3. Comment on peut différencier ces 3 registres de langue? كيفاش كنميزوا ما بين واحد وواحد مثلا في un texte? Le choix des mots employés est la première différence entre les registres de langue. Le choix des mots. مثلا كنقولوا trop مثلا كنقول هنا trop bosser un mot. bosser كنبقى نتسائل وكنجي تحت كنلقى trop travailler وكنلقى effort inconsidéré et l'aider à un excès. Cet excès de fatigue, un effort inconsidéré. Ça veut dire un travail qui est trop pénible. Donc, c'est le choix des mots. الاختيار ديال الكلمات هو اللي كتخلينا نفرقوا ما بين le langage courant, le langage tenu et le langage familier. Chaque registre se caractérise par un vocabulaire spécial. كل registre عنده واحد le vocabulaire qui est très spécial. Ainsi, le langage familier au populaire, نقدروا نقولوا un langage populaire. OK, كنقولوا langage familier ou bien un langage populaire. Et surtout,
utilisé à l'oral. يعني ملي كنكونوا كنتحاوروا شفويا ما كيهمناش الكلمه كيفاش منطوقه كيفاش مكتوبه. دونك هنا كيكون عندنا un langage familier. Dans les dictionnaires, les mots familiers sont suivis des abréviations FAM ou bien POP. دونك ملي كتكون كتقلب في الديكسيونير ملي كتلقى واحد الكلمه قدام ان مو فيه هاد الجوج يعني سي ان لونغاج فاميلي. دونك هنا كنقولوا لي مو شوازي ولا في لي ديفينيسيون ديال لي مو كتكون ديزينيي بانه il s'agit d'un langage familier. Exemple, des godasses, des godasses. Donc les godasses, c'est un langage familier. غناخذوا لو ميم اكزومبل وغادي نعطيوه بثلاثه باش الانسان انا كنعطيه هكا لي زيكزومبل بحال باش تولي كتقول سمعت فعلا هاد غوداس. دونك سي با ان لونغاج كورون, سي با ان لونغاج توني, سي ان لونغاج فولغار غوداس. اوكي, من بعد في لو لونغاج كورون غادي نشوفوا شنو كتقال. Le langage courant est le plus utilisé. Il est le plus utilisé. C'est celui qui correspond aux situations de communication les plus fréquentes. Ça veut dire داك الحوارات المعتادة qui sont fréquentes, habituelles, standards كلهم. Ça veut dire c'est un langage standard. هو واحد لو لونغاج اللي كلشي كيعرفو كلشي كيتعامل به. كنقولوا exemple au lieu de dire godasse في le langage familier كنقولوا chaussure. Donc هنا godasse c'est le langage familier. Donc le langage courant c'est les chaussures. Le troisième le langage soutenu se caractérise par un vocabulaire plus distingué, plus littéraire. Ça veut dire le langage il est à un niveau élevé. Le niveau ديال الدراسه اللي كيكون طالع شي شويه كيكونوا فيه الاغلبيه المثقفون, كيكون حوار ما بين الناس اللي عندهم ثقافه زايده شي شويه. Donc c'est un langage littéraire. Exemple, au lieu de dire chaussures dans le langage courant, كنقولوا des souliers. Les souliers, ça veut dire les chaussures, ça veut dire les godasses en langage familier. Donc, ندوزو لحاجة أخرى, la construction des phrases. Donc, أول حاجة قلنا هي les mots choisis, بحال هكا, ولا la constitution des phrases. Et un deuxième moyen de différencier les registres de langue. Donc, هنا le deuxième point, ça veut dire أنه الطريقة باش مكونة la phrase هي اللي كتعطيني باش نحكم على لو لونغاج. مثلا exemple, ferme pas la porte. كما قلت لكم قبيله, ferme pas la porte, c'est un langage familier. اوكي, كنجي كنقول لك ferme pas la porte بحال دابا باللغه العربيه سد لها الباب, سد لها الباب, ولكن نورمالمون خصك تقول لا يمكن ان تغلق الباب ولا ما خصكش تسد الباب. الا قلت مثلا سد لها الباب c'est un langage vulgaire. Donc c'est un langage populaire, c'est un langage familier. Quand on dit vulgaire, familier ou la populaire, c'est la même chose. Ne ferme pas la porte, c'est un langage soutenu. Ne ferme pas la porte, c'est un langage soutenu. Donc la prononciation, ou le troisième. La prononciation est un troisième moyen de reconnaître les différents registres. Et le troisième moment, ça veut dire la prononciation. كيفاش كنطقوا الكلمة. Exemple, t'as pigé ce que je t'ai dit. C'est un langage familier. حتى أنا دابا إلا ما كتبتهاش لك قدامك ونطقتها غتقول اش كيقول هذا. t'as pigé ce que je t'ai dit. كنطقها بواحد الطريقة شوية كنلقى صعوبة باش نقراها parce que c'est pas le bon langage. C'est pas le langage courant اللي كيعطيني الراحة ولا إريحية ملي كنكون كنقراها. t'as pigé ce que je t'ai dit. Mais quand je نقراها أنا même كندير un effort parce que c'est pas un langage qui est courant اللي ما كيكلفنيش بزاف. C'est un langage اللي fait un effort parce que il est vulgaire. Donc غادي نقولوه بلو langage soutenu. As-tu compris ce que je t'ai dit? Le langage soutenu. أنا ملي نكون مثلا كنهضر أنا وياك إلا عطيتك هاد لي فراز بجوج غتبقى تقول باش كيهضر هذا. As-tu compris ce que je t'ai dit? Donc, باينة, c'est clair. C'est un langage qui est soutenu. Ça veut dire le niveau dialogue طالع. كنجي كنقول لك t'as pigé ce que je t'ai dit. تقدر ما تفهمهاش parce que c'est pas un langage courant ou soutenu. C'est un langage populaire. Donc, deuxième point, comment savoir adopter son registre de langue. يعني قلنا في الأول كتختار ما بين les registres. Donc كاين عندنا donc قلنا les différents registres de langue.
هما هادو ومن بعد فيهم يعني la prononciation فيهم les différentes mots comme يعني les mots qui nous permettent de choisir هاد le langage. من بعد غندوزو un deuxième point concernant l'utilisation ديال هاد le langage. Savoir adapter son langage, son registre de langue. Ça veut dire كيفاش تستعمل هاد le registre de langue نتا ملي كيكون عندك un texte. Il est important de savoir adapter, adapter son registre de langue en fonction de l'introducteur. Celui à qui l'on s'adresse et du contexte, la situation ou le lieu dans lequel on se trouve. يعني هنا ça veut dire بأنه على حسب الإنسان اللي كتعامل معاه كما قلنا. مي كتكون مع un ami و c'est pas nécessaire d'écrire. Tu peux utiliser le langage populaire ou la familier. ولكن ملي كتكون مثلا في شي منتدى ولا في شي محاضره tu dois sélectionner هذاك هذا على حساب الانترلوكوتور اللي هو الانسان اللي كيتلقى منك المتلقي. انت vous êtes destinataire ça veut dire الملقي وكاين المتلقي على حساب المتلقي ça veut dire le contexte de la situation اللي انت فيها ولا المكان اللي انت فيه هما اللي كيخليونا نميزوا ما بين لي registres de langue. Donc غادي نجيو مثلا دون ان ديني انا نعطيكم هاد ليكزومبل هاد ليزيكزومبل انا حاولت باش نديرهم كوم سا باش يكون عندنا واحد الفكره مزيان ونزيدو نفهموا احسن. اوكي دونك غادي تفهم معايا كنختاروا المكان والموقع والناس مع من انزلوا الناس باللغه العربيه كنقولوا انزلوا الناس منازلها صافي دير الانسان كتعامل معاه على حسب المستوى الثقافي ديالو داكشي. اوكي اكزومبل دون ان ديني شيك on dira يعني كيكون مثلا معروض في شي عشاء مزيان مع شي حد اللي هو يعني في مستوى عالي كنهضروا كنتكلموا. انا بغيت نهضر معاه مثلا انا جو سوي انفيتي وبغيت ناخذ شي نطلب شي حاجه دونك كنستعمل واحد لو لونغاج اللي هو اللونغاج يعني متميز. s'il vous plaît pourriez-vous me resservir un peu de cet excellent champagne par exemple. حنا هذه ديما شي ديالنا mais puisqu'on est en train de parler de la langue française ما عندناش مشكل حنا l'essentiel هو نتفاهموا. اما حنا هذه المساله حنا au lieu مثلا de dire champagne نقدر نقول s'il vous plaît pourriez-vous me resservir un peu de cet excellent café ou là cet excellent thé ou là cet excellent jus. c'est pas un problème et non pas يعني هذه كتقولها في le langage soutenu يعني un langage اللي هو معقول ومقبول وعنده القواعد ديالو les guillemets, le point d'interrogation, la virgule, le tiret. Il n'y a pas de faute في le langage. Ils n'ont pas وما خصكش تقول et mon gars remets-moi une coupette حتى دابا انا حنا en tant que marocain ولا en tant qu'arabe الا جيتي وجلستي مع شي واحد وسمعتي غتقول له باش كيهضر هذا الا طرحتي هذا السؤال في ان لونغاج دونك سي ان لونغاج كي بيزار سي ان لونغاج كي فولغار انت ما غتقبلوش. اي مون غار غميت موا ان كوبيت ما غتفهمهاش حتى حنا حيت اللغه الفرنسيه حنا تعلمنا بالقواعد ديالها بالديكسيونير بلي مو بالمسائل دونك ملي كتسمع واحد لونغاج هكا كي فولغار انت براسك ما غتقبلوش. دونك قربت نسالي. Donc, phrase plus entendue à la buvette dans une fête populaire. هنا ملي كتكون مثلا في شي كيكونوا دوك لي كوبوي ولا كيكونوا جالسين سميتو كيهضروا بهذه اللغه يعني c'est un langage vulgaire entre les gens. S'il s'agit de la situation inverse, par exemple autour d'un barbecue avec des amis, la première phrase paraît très ridicule. Je retiens. يعني الا كنتي في شي بلاصه زويونه وفيها ناس نقيين وهضرتي بهذه اللغه غيضحكوا عليك. الا استعملتي اللغه لا فراز الثانيه غيضحكوا عليك غيقولوا منين جاب هذه لا فراز واش هذه اللغه باش كيهضر. ولكن ملي كتكون في واحد المكان راقي tu dois utiliser la première. دونك هنا هادو هما قلنا بانه savoir adapter le registre de langue suivant la situation où tu existes. ça veut dire على حساب المكان اللي انت فيه. je retiens. Donc, c'est un petit résumé. Comme ça, on a la leçon d'Yella. Et il existe 3 registres de langue. Le langage familier, le langage courant et le langage soutenu. Et ils se différencient par
un vocabulaire spécifique par la construction des phrases et par la prononciation. Donc, تكوين الجمل ou la prononciation ديالها et les mots choisis. Et il faut adapter son registre de langue en fonction de son interlocuteur et du contexte. Ça veut dire على حساب le contexte اللي انت فيه، يعني مع من كتكلم والمكان اللي انت كتكلم فيه ولمن غادي نوجه هذا الكلام. هذا هو اللي كيخلينا دونك هاد لا لوسون ديال لو لونغاج فاميليي، لو لونغاج soutenu, لو لونغاج كورون. il est fait pourquoi غير باش الانسان يتعلم كيفاش يستعمل الكلام ديالو. مثلا انا بالنسبه للدراري ديال البكالوريا بروميير اني باك، دونك الرساله ديالي هي انه ما تحاولش تستعمل ان لونغاج فولغير ولا فاميليي في لا برودكسيون اكريت. اتونسيون ديوتيليزي هاد لو لونغاج. علاش؟ وحنا كنبازيو على هادشي مثلا في السانكيام اني بزاف ملي كنقراو القصص ديال السانكيام بحال اوشون، بحال مثلا في لو بورجوا جونتيون، بحال كنحاولوا نركزوا على لو لونغاج فاميلي باش نبينوا للانسان يتعلم يستعمل لو لونغاج. مثلا في لو ميتر دوفر اللي هو مسيو جوردان ملي كان كيشرح وكان كيتكلم جبنا لو ميتر دو لا فيلوزوفي اللي هو الاستاذ باش نعطيو به ان اكزومبل كومون ابروندر لا برونونسياسيون، كومون مع من كتعلم. اش قال لي مسيو جوردان؟ قال لي موا جو فولي ابروندر كومون ساليو ان ماركيز. صافي دير واحد المراه متقدمه في المجتمع كتنتمي لواحد الطبقه عاليه في لاغيستوكراتي وفي لا نوبليس، دونك بغى يتعلم الكلام. ما يمكنش يهضر معاه بروز اللي هو لو لونغاج. دونك بروز اوسي سي ان لونغاج فولغير اي ان لونغاج فاميلي. اوكي فهمتوا واش بغيت نقول؟ دونك الانسان في لا برودكسيون كريت ما نحاولش نستعمل مثلا ما نجيش نقول سي با داكور جي مثلا ما تقولش غتقول جو سوي با داكور. نو je ne suis pas d'accord. Donc, la production écrite. Donc, redou le bal et bon courage. Donc, on vous souhaite un autre rendez-vous. Et j'ai essayé de faciliter un peu la tâche. Donc, c'est clair. Chaque fois, on va vous donner une autre leçon. Voilà. Donc, voilà. On a parlé des figures du style. Vous trouverez ceci dans les vidéos précédentes. Les figures du style, on a fait juste les vidéos. Les champs lexicaux, on a fait واحد الدرس. وعندنا ensuite les paroles rapportées مع les champs lexicaux اللي جمعناهم في une seule leçon باش comme ça كلشي يستافد. Donc bon courage pour tout le monde. Je vous souhaite un grand succès et je suis toujours disponible pour vous donner un minimum et pour arriver à réaliser un maximum. Le maximum اللي هو la réussite اللي كنتمناوها للجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.